Tassa anaanama siunnersortarnikuugaminga, suli siunnersortarpaanga. Taava tamakku angalasartut nunarsuaq angalallugu. Taava aamma nammineerlunga piumassuseralugu aallarnikuuvunga. Tassa siullerpaarpaarpaarpaamik angajoqqaatit qimallugit aallarpit? Nunarsuarmut allamut, suu, ukioq ataaseq. Qanoq ippa? Aallaqqaammut ajornarpoq, angerlarsernerluni ila angajoqqaat pisariaqartittaratsigit tamatta. Kisianni nuannisalerninni nuannisartorujuuvunga imannak angerlarserpiarunnaarlunga, kisianni suli angerlarserlunga. Pissangavunga. Assut. Aamma qaammat ataaseq Danmarkimiinnikuuvunga aallannginninni Venezuelamut angajoqqaakka qimallugit. Pissanganarpoq. Nuna taanna tikeqqaarakku qanoq ippa? Tikinnikuunngisaannarlugu. Soorlu AFS-eqatikka nunami allamiut aamma Italiamiut, tyskit, qallunaallu taakkunnaqatigakkit nuannisartorujuuvunga. Imannak paasinneqatigiissinnaalluta. Taava angajoqqaarsiatsinnut pileratta pissanganarpoq. Qanoq issappamita, qanoq issuugamita taamaannarluni. Angajoqqaarsiannut peqqaarama ajornartorujuuvoq. Soorlu angerlarsiummernarluni paasisinnaanani angajoqqaatsit ussersuunnaq oqaluttarluninnga oqaluttarluta. Taava naggataatigut immaqa qaammatit pingasut cirka paasisalerlunga aallartikkiartorpunga kisianni iluamik oqalussinnaananga. Taava paasilluartalerakkit oqalunniarlunga misiliisarpunga taava ilikkarluarpakka oqaatsit. Atualeqqaarama, spanskisut ilinniartinniarluninnga angajoqqaarsiama nukarlernut immaqa første klassinut atuartinnikuuaannga spanskisut ajornannginniassammat. Taava ullup affaa første klassini ullup affaa atuaqativiinni atuarlunga. Tassa immaqa nukarlerniippunga qaammatit marluk. Tamakku missaanni. Taava taakaniittarunnaarpunga. Kikkut taamatut oqaatsinik ilinniartittarpaat? Ilinniartitsisut immikkut atuakkanik tunilluninnga taavalu ilinniartitsisumma oqaluullunga. Tuluttut oqalussinnaappa? Oqalussinnaanngillat tuluttut. Angajoqqaarsiakka oqalussinnaanngillat. Atuartut tamarmik oqalussinnaanngillat tuluttut. Kisianni tuluttut ilinniartitsisoq. Aamma tuluttooraangatta soorlu tuluttut oqalunnaajorpoq. Spanskisuinnaq oqaluttarpoq. Tassa atuarneq tamaaviat spanskisuinnaavik. Soorlu matematikki aamma kisianni nalunarpoq. Spanskisuugami ilaa. Taavalu soorlu franskisooraangamik aamma spanskisut oqaluttarput. Tuluttooraangamik aamma spanskisut oqaluttarput. Taava tuluttoorsinnaanngillat. Piffissap ingerlanerani aamma uniformeqarneq eqqaallatsiarpat oqaloqatigiinnitsinni atuarfiup iluani piumasaqaatit suut ulluinnarni atortarpisi? Soorlu uniformeqarluta isertariaqartarpugut atuarfimmut. Nujagut misoqqasinnaanngilagut. Iveruteqarniarutta tungujortunik, kameqarniarutta tungujortunik. Imannak tajaqarsinnaanngilagut assut, pisataqarsinnaanngilagut assut. Taava atuartut tamarmik assigeeqqissaarlutik. Sooruna? Pissutigalugu ila nunani allani imaakkami. Soorlu assigiinngikkuma taava uparuartuussapput taakani. Uparuartuussinnaapput. Singasoqarsinnaavoq. Assigiinngitsorpassuit sunniutaasinnaasut. Taamatut oqaluttuunneqarputit. Suu, paasinikuuara taamatut. Assut Nuann. Kammalaatitaartorpit? Kammalaateqarnerpaallunga uterpunga. Maanga Kalaallit Nunaannut. Kammalaaterparpassuit. Kammaginnikkusuttut soorlu illoqarfiaqqamiinnikuugama. Taava illoqarfimmiittut tamaavimmik nalunngilaannga. Taamatut takunikuunngisakka tikeqqaarlunga atiga nalunngilaanga, kinaasunga nalunngilaanga taamaallunga. Soorlu kalaallit Ilulissat. Taamanna kikkut tamarmik nalunatik. Uangalu takunikuunagit ilassisarlutik, uluakkut aparlutik taamanna. Inussiarnartorujuuvoq inuit. Nuannertaq. Nuna qanoq ippa? Kiassuarpoq. Nuannertorujuuvoq aamma. Ajunngilaq kisianni soorunalimi tukalaarpoq. Kisianni kusanartorujuulluni. Kisianni soorlu kisima illoqarfimmi pisussinnaanngilanga ulorianartoqarsinnaagami. Ilagisaqartariaqartarpunga angerlarniaraangama. Taanna pissuseq tikeqqaarakku ila mianersoqqissaarnissaq, imminut paarilluaqqissaarnissaq, angajoqqaat qimallugit isumalluuteqarani nunamut allamut pinerit qanuttut perorsaatigisimaviuk? Aallaqqaammut soorunalimi ila ajornalaarpoq sungiusimanagu ajornanilu kisianni ippinnarpoq taamaalluni killeqarluni assut illoqarfimmi tassani. Ulorianartoqarsinnaammat. Ersarittorujuupput angajoqqaarsiammat illuat imannak matoqqasuunnginnami kisianni uumasuit saasinnaapput soorlu skorpionikujuit, slangikujuit. Immaqa pingajussaa uffarlunga skorpionimik takunikuuvoq. Taava tatamissuarlunga ajo taavalu ataasiaq unnukkut imeriartorlunga qilallunga. Qulliikillugu slange. Aamma angajoqqaarsiammat anillutik ikiortissarsiorlutik toquttariaqarpaat. Tassa ulorianarpoq tamakku. Pissanganartarluni takussanerlunga kattorna taamatut. Kisianni sungiunnarpoq soorunalimi ilaanni sivitsoraangat. Aamma niviungakujuit assigiinngitsut. Anaana. Taavalu aanaqqiimi taajungara. Illup iluani pingasuinnaavugut. Taava qatanngutisiat, ernerat. Angajoqqaarsiammat ernerat. Italiamut aallarami. AFS-eriarluni aamma taava parlaalluta. Taava taakunga pillunga. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Nuann. Soorlu ulluinnarni soorlu ikinngutimaarsinnaasarpit? Qanuttut ulluinnaq atortarpigit? Soorlu ullaakkut arfineq-marlunut atuariartortarpugut. Taava ataasinngornerit tamaasa nationalsangi rakkerluta atortarpaat. Ataasinngornerit tamaasa arfineq-marlunut. Taava atuariartoruma arfineq-marlunut immaqa ilaannikkut ulloqeqqanut marlunut assigiinnarpoq ilaannikkut sisamanut tallimanut soraartarpugut. Taava soraaraangama kammalaatikka ilagisarpakka. Qanoq, pakkiusaqarami qanoq nassuiassavara. Klubbi. Naa, klubbiunngitsoq silami. Illoqarfiup qeqqani. Pakkerujussuaq soorlu kammalaatit tassaniissinnaallutik. Taava taakaniarrattarpugut. Kisianni angerlajaaqqusaasorujussuusarpunga. Ilaannikkut arfinernut arfineq-marlunut. Imannak unnuap qeqqata tungaanut aneersinnaanngilanga. Taamatut inuuneq killilerujussuarmik aallarteriasaarnera qanoq issimava? Ippinnarpoq soorunalimi. Soorlu aperiguma kammalaatiga nalliunniartoq festersinnaavunga taava itigarterujussuarneqartarlunga taamannak. Oqaatsit angerlarsimaffissinni oqaaseqatigiit ilikkariartorneri qanoq issimava? Imanna aallaqqaammut angajoqqaarsiamma internetti atuleraluaramikku. Google-ikkut nutserlugu. Taava ila ilikkarnannginnami taamanna. Taava ussersornerusarpugut soorlu illoq ila. Taava qanoq. Ussersorneq ilikkarlugu. Ussersornarluni. Taava nalunagu taava suna pineraa ussersoraangami ila. Nerisassat qanoq ippat? Tikeqqaarama soorunalimi imaappunga maajugakka. Assigiinngitsorujuugami nerisassat. Maanga, maani ila nalinginnaasuni tamakkutortarpugut, taava tappavani aamma allat aalajangersimasut. Aallaqqaammut nererusunnarnatik, kisianni misilikkaanni soorunalimi mamarsinnaasarput. Misilikkaangakkit, mamarinngikkaangakkit soorunalimi nerinnaajorpakka. Soorlu suut nerisassat nerinerusarpisigit? Naluara qanoq nassuiassanerlugu. Kyllingi taakku atunngilara? Kyllingi atulaaq qaqutigorujussuakkut. Kisianni neqi. Riisilerlugit miseraqanngitsoq anernartorujuulluni. Ataasiaq kammalaatimut ulloqeqqartinnikuugaminga atuarfimmi akeqannginnami aamma. Taava nalinginnaasumik uanga angerlarlugu ulloqeqqartarama. Taava iserlunga atuartorpassuit nererrapput. Taava nerisassanik tunineqarpugut imannak. Taava tunisikkama uanga nakerinagit nerisassat. Nererusuppallaarnagit. Kisianni neqitaa manngertorujuuvoq, riiseqarpoq, miseraqarani, panernarluni. Kisianni suppitaa aamma nakernaakkaluarluni, kisianni misilikkakku mamarsisillugu tamaat nunguppakka suppit. Kisianni tamaasa nungunnagit. Taamatut nerisassanik sassaallertarnerup atuarfimmi suna inatsiserivaa? Soorlu nerisassat nungunngikkutsigit, imannak isumaqartippaat ataqqinnissuseqanngitsunga, tassami nunguttariaqartarpaat nerisassat tamaasa. Taava kammalaatinut sinnikka tunniunnikuuakka. Aallaqqaammut qaammatit sivisoorujuupput spanskisut paasisinnaanani, kisianni paasisalerluni kammalaatit ikattorujuullutik taamannak. Naggataatigut angerlartussanngulerama unganarlutik kisiannilu qilanaarnarluni aallarnissaq. Qanoq misigivit angerlartussanngoravit? Angerlartussanngorama qilanaarpunga angerlarnissannut, kisiannilu aappaatigut kammalaatikka ilaquttakka taakani qimakkusunnarnatik. Qanilliartuaarnerani uppernaalluni kisiannilu angerlartariaqarlunga unganarsuarput kammalaatikka qanigisakkalu assigiinngitsut. Nuannisarfigisimasakka eqqarsaatigalugit angerlarusunnanngilaq, angerlarusunnarnanngilaq. Angerlarusunnanngikkaluarpoq. Angerlarusunnanngikkaluarpunga kisianni qilanaarnerpaallunga angerlarnissannut. Angajoqqaakka ilaquttakka takunissaannut. Angajoqqaatit takoqqaarakkit? Nuann', soorlu Danmarkimukarama tikikkama nalunagu angajoqqaakka takusussaallugit. Kisianni upperivallaarnagu soorlu takulernagit. Taava qiassaqanngilanga imannak upperinnginnakku takulerlugit, taava aatsaat takugakkit soorunalimi qialerpunga toqqissisimallungalu. Inuusuttoqatitit taamatut angalanissaminnut takorluugassi qanoq siunnersorsinnaavigit? Angalarusukkuni ittoornatik eqqarsaatigalugu nuannisarlutik. Taakaniinnermini eqqarsaatiginassuaq takoqqikkunnanngilakka ajunngilaq. Taamaaliorniarlanga ittoornatik. Uanga ittuulaarnikuugama aallaqqaammut. Peqqusiminalaarpoq. Taava angerlarsertarnerit eqqarsaatigissagaanni immaqa aamma ilaqarpugut angerlarsernissaminnik sapilaartunik. Qanoq kaammattorsinnaavigit siunnersorlugu? Soorlu angerlarserujussuarnikuuvunga assualiasuttarlunga. Kisianni naammasserusuillugu, naammasserusullugu AFI-ssernera. Naammassinikuuara tamaat. Angerlarsertaraluarlunga kisiannilu nuannersisussaasut nalunagu. Tassani aliasukkaangama saammarsarniarsarisarpunga imminullu nukittorsaatigalugu. Nalliullunga aamma ilinniartitsisora nalliummat. Kaangami tunisikkatta. Inuusup. Tassani nalliutila. Taakku. Suu. Qanoq-ippa? Pakatsinalaarpoq ila. Tamaani 18-iliigaangami festerujussuartut imanna festertarput. Kisianni taakani 18-iliigama aqagukkut 18-iliisussaallunga præsidentitoqummat. Taava susinnaananga aneqqusaananga ulorianartoqarsinnaagami illoqarfimmi. Ila præsidentitoqoqqammerami. Inuit paatsiveeroqattuas taamanni. Taava aninngitsoornikuuvunga. Taava uniformikka. Taava uani præsidentitoqunikoq. Toqunikuusoq præsidentimik allamik toqqaaniarlutik illersueqattut kina toqqassanerlugu inuk paq, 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 paq. Qanoq-ippa? Nipilioqqattarput. Uffa illoqarfimmiinnaq biileqarfik. Saneqqusinnaanngillallu nipiit inoqangaarmat. Imaallaat aamma misigivat taamatut. Suu. Demonstrationiusallutik pisut. Tupinnat. Sakkortuppaat. Sakkortulaarput. Suu. Aamma takunikuuvunga motorcykeli. Uku. Ajutoortumik takunikuuvunga. Kukigut qaammatit tamaasa suliarisarpagut, suliaritittarpagut, nammineq aliangertarpagut qanoq ittuussanersut. Atasarput sivisuumik. Aserornerluinnaq ajorlutik. Taakkumi atuarfimmi inerteqqutaanngillat. Eqqaaneqarnikuunngillat. Kisianni uanga tikinnikuugama nujakkamik soqqasut. Kisianni misoqqallunga taakaniinnikuuvunga. Imanna oqaaseqarfigineqanngilanga. Illoqarfeeraavoq ila taanna taava soorlu Københavnitaa tassami. Nuuk tassami. Qanoq nassiuissanerpara. Illoqarfimmi tassani Venezuelami kisivimmi kisimi uani aputeqarpoq. Venezuelami kisimi una. Nunaqarfik. Kiaruttortoq. Taamalu kiai. Taava assi nuannarisara uanga. Illussi silataani. Kamikka salerujoorlunga. Ipillunga kisianni nalinginnaasumik. Ila Venezuelamut tikinnikuugama cowboynik nassarnanga, qarlinnik nassarnanga kisianni uunga killittut kjoleusannguit tamakkuninnga nassarlunga sunaaffa tamakkuninnga toqqusaarpiarunnarnanga. Sunaaffa inerteqqutaasoq soorlu. Illoqarfimmukaruma imanna killittut taava soorlu imanna kusananngitsutut isigineqassaaq. Qanoq taamatut. Danmarkituunani. Kulturerigaat, Taava cowboyqartarlutik taamanna isigalugit pianngunartarluni aallaqqaammut kisianni soorunalimi aallaqqaammut naggataatigut sungiuppara. Taava ullaat tamaasa imaattutortarpunga uanga. Ullaakkorsiutitit. Ilaannikkut imuusualersinnaavoq, mannilersinnaavoq, soorlu Qaqortuliattut ittuusassooq. Kisianni sukkulaamut naleqqunnani. Decembarip tamaasa imaattuliortarput. Qanoq? Decembarimiinnaq. Nerisassat. Ullut tamaasa decembarimi. Decembariinnarmi sananeqartartut, ikattorujummik sanasarput. Taava nerisarpugut Qaqortulialerlugu. Suunuku? Taajuna slangimik paarsillunga. Ulorianartoq. Ulorianartoq maanna paarivaa qanoq. Qunuuna. Assilitikkusungaaramalu. Taajuku aiffiseqatikka qallunaat. Tassani illoqarfimmeeqatigaanni? Naa, tikeqqaaratta ataatsimoorluta. Takoqqinnagillu? Takoqqippakka utertussaalluta. Naa, tamatta spanskisut nalunatta. Ataatarsiangalu. Ataatarsianga nuannertoq, illarnartoq, illartitsiinnaavittoq inuk. Ilanngilarukku illarsaariinnaavillugu uanga illarunnaarnaajulertarlugu. Nuannertorujuk inuk. Aajuku aiffiseqatikka ataatsimooqqaarluta. Italiarmiut, tyskit, qallunaat, assigiinngitsut. Tamarmik taakku Venezuelami siammakaappaat. Suu. Akattorparujuugaluarpusi. Anaanarsianga, aanaqqiga. Taakkuinnaalluta pingasuulluta illoqatigiippugut. Ataatarsiaq sumiikkami? Qimannikuugamik soorlu ataatarsiaq, illoqarfiga. Taava ataatarsiami illoqarfiga immaqa 10 minutter cirka, 15 minutter. Taava takusarlunga. Taava tikeqqaarlunga uani. Anaanama nalunngisaata ernerata spanskisut ilinniartinnikuunga, ilinniartikkaminga. Atuakkat atuartarluni, atuareeraangamigit taava nammineq atuartarlugit. Aamma ilikkaarnartorujuuvoq. Iluaqutigilluarpiuk? Suu. Uani atuaqatinnut Kalaallit Nunaat pillugu saqqummiussigama spanskisut. Nuannarisorujuuaat. Saqqummiussereeramalu, ataatama sanaarisartagaa qanoq ateqartarpat? Uimikujuit. Kalaalerpaluttut. Ataatama sanaarisartagai. Tamakkuninngalu tuniorarlugit ilarsuit. Makitsisarlunga kina. Eqqoraa soorlu. Sumi najugaqarpunga Kalaallit Nunaanni. Kia nalunnginneruneraangata eqqoraangamikku tunisarlunga. Kalaallit Nunaat qanoq igivaa? Tupigisorujuuaat. Nalunikuuaat Kalaallit Nunaaqarnersoq. Tassa suli tikinngikkallarama. Eqqumiigisaq qanoq oqaluttarpa qanoq. Oqalutsittarpaanga kalaallisut. Eqqumiigisorujuusarpaat. Nerisassagut aamma assorujumaajungisarpaat. Takutippigit? Mamartigisut. Immaqa nerisassaanngitsutut isigisatsittut maani taamatuissimassaaq. Maajungersuaq assut, taanna puisitornikuusama maajungerrallu taava misilikkussiuk qanoq mamartorujuk. Hola, mi nombre es Maya. Yo estaba en Venezuela un año para aprender español y la cultura. Y ahora estoy con mi familia y la idioma en español es más importante del mundo, entonces es aprender en español.